Hola, ¿cómo están? Hoy les traigo Minecraft. Está cargando el mundo y ya hemos empezado. Estamos empezando y perdón por no traer más videos en este lugar porque estaba haciendo muchas cosas más que no me importaba porque tengo tanto diamante. No me acuerdo tanto diamante tenía. Creo que voy a revisar en el otro capítulo. Creo que encontrar harto diamante. Por eso debe ser que tengo diamante. Mis pantalones desaparecieron misteriosamente. ¿Dónde estaba? Ahí está. Mi pantalón, aquí está. Tanto estoy buscando. Estoy lleno. Slime block. Voy a matarle. Tengo espadas de diamante. Tú fuera. Tuf. Muere. Muere. Mueran. Pucha. Ay, madre mía. Cose, cose, cose. ¿No será Herobrine? He visto que Herobrine ha aparecido algunas veces en YouTube. Si buscan apariciones de Herobrine, van a encontrar muchas cosas. What? Oh, ahora qué puedo hacer con eso. Nada. Esta fogata, ¿cómo era? El palo tronco. Pero como esos troncos. Pucha. Troncos. Esto, pistón. Pucha. ¿Cómo se? Diamante, por eso me parece. Buscar. A ver. ¿Cómo es estos? A ver. Voy a buscar. Tronco. ¿Qué dice? Perdón, pero me está llamando, no sé para qué, pero igual. Pero que no me moleste. Tronco. Tronco de árbol. Madera. ¡Ay, no! Vamos a hacer madera.
Ah, aquí está esta madera. Ah, no, así no. Madera de la jungla. Madera de la jungla. Tronco de robles. Ay, tronco de roble sin corteza. Ay. Tronco de roble de roble sin corteza. Sin corteza. Ay, ¿cómo haces esas fogatas? Si ella me puede decir cómo se hace esas fogatas, porque ya tengo todo. Carbón, ¿cómo se llama? Palos, mis palos. Perdón, pero... ¡Ay, míralo! ¿Sería que podría ser así? A ver, voy... ¿Han visto? Allí... No. Oh my god. Qué suertudo. Oh. Oh, ya brillo ¿cómo se llama? Como, ¿quién era? Oh, soy un Jafet brilloso. Ah, si tengo que ir a recoger madera, parece una fogatita. Eran 4, ¿no ve? Oh, estoy mal de la cuenta. Ah, pero qué importa, vamos. Ay, no, va a tronar en mi puerta. Ah, no vi. Ah, qué tonto. Ya tengo focata.
Ya tengo fogata. Ya tengo fogata. Ya tengo fogata. Ya tengo fogatita. ¿Dónde sería ponerlo? No sale. Ya necesito esta. Y esta. Y esta. Tengo mi fogata que se queda. Quitas. Lo malo es que necesito traer. No, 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 no. Ocha. Pareció una épica. Parece. Me ha asustado, ovejita, me ha asustado. Tala, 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 tala. Uf. Oh. Mi fogata. Voy a dormir. ¿Han visto mi armadura de diamante? Sí que el diamante se rompe rápido, pero igual. ¿What? No, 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 no. ¿Qué ha pasado? Voy a ponerme de diamante. Estoy en mi casa. Hasta aquí fue de hoy mi fogata nueva. Y voy a hacer hasta... No juego este mundo tanto, por eso les estoy haciendo vídeos con este. Si me quemo, ¿qué pasa? ¡Au! ¡Sí quema! Me quemó mucho ya. ¿Por qué tengo tantas chuletas? Y el Minecraft 1.14, eso creo. 1.11.0.10 creo. What? Eso salta. Oye. Ya, hasta aquí es el vídeo. Nos vemos a la próxima.